Ацы аз Цӕгат Ирыстоны скъолаты сцалцӕг кодтой авд спортивон залы, Дзӕуджыхъӕуы та байгом фыццаг технопарк. Республикӕйы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады 2020 фыццӕгӕм азӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Ахуырады къабазы райрӕзт ӕмӕ ма цавӕр ногдзинӕдтӕ бафтдзӕн къухы, уый тыххӕй ме мкусджыты ӕрмӕг. Хӕстӕгдӕр ӕртӕ Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт хъӕуты скъолаты бындурыл фӕзындзӕн Точка роста-йы центртӕ. Уыдонӕй 22 сараздзысты иннӕ аз, ӕдӕппӕтӕй сӕм бафтаудзысты 60. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы ахуырадон уагдӕтты бындурон рацарӕзтмӕ дӕр. Кӕд ацы аз дыууӕ скъолайы сног кодтой, уӕд иннӕ аз та хъуамӕ сцалцӕг кӕной 63 объекты. Уый тыххӕй регионӕн рахай кодтой 3 миллиард сомӕй фылдӕр. Все районы охвачены данной программой. Наиболее самые маленькие районы, в принципе, за 2 года капитально отремонтируют все образовательные организации, которые находятся на территории муниципалитета. Во Владикавказе в программу вошли 14 образовательных организаций, Моздокский район представил 10 образовательных организаций, Правобережный район, ну, достаточно такой небольшой район, но тоже 10 образовательных организаций. Ацы аз хъӕуты скъолаты сцалцӕг кодтой авд спортивон залы, се хсӕн Раздзог, Павлодольское, Ног Бӕтӕхъойыхъӕу, Цыкола ӕмӕ Црау. Хӕстӕгдӕр 2 азмӕ ма сног кӕндзысты 14 спортивон залы. Журналистты фарстаты хсӕн профилон ахуырад. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы бадзырдмӕ гӕсгӕ ацы аз фӕлварӕн хуызы байгом сты кадетты кълӕстӕ. Ныртӕккӕ сты 16. Дзуапдӕттӕг министры ныхӕстӕм гӕсгӕ проект у ӕнтыстджын. Кълӕсты нымӕц фӕнд кӕнынц фӕфылдӕр кӕнын. Все кадетские классы будут разной направленности, то есть какие-то будут к полиции прикреплены, какие-то к МЧС, ну, к различным структурам, к профильным структурам будут прикреплены. По поручению Сергея Ивановича, тоже, когда прямая линия шла, вы, наверное, слышали, он поручил открыть два класса Следственного комитета, совместно со Следственным комитетом. Мы провели уже переговоры с их руководством, определили, что это будут девятые классы, параллель девятых классов. Ацы ахуыры аз байгом фыццаг технопарк Дзӕуджыхъӕуы дыууын скъолайы бындурыл. Бӕстонӕй дзы ахуыр кӕнынц физикӕ, хими, биологи ӕмӕ технологитӕ. 2024 азы кӕронмӕ ма регионы фӕзындзӕн ӕртӕ технопаркы. Уымӕй уӕлдай республикӕйы сарӕзтой хъӕуты скъолаты ахуыргӕнджыты ассоциаци. Йӕ хӕс у райхалинаг фарстатӕ сбӕрӕг кӕнын. Федералон рухсады академийы проектмӕ фыццаг кӕй бахастой, уыцы регионтӕй иу у Цӕгат Ирыстон. Уый фӕрцы ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты разамонджытӕ ацӕудзысты дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ федералон эксперттимӕ. Будут практикоориентированы. И здесь еще компонент, когда мы отбираем самые сильные школы нашего региона, и они будут становиться стажировочными площадками. Хъӕуты нӕ фаг кӕнынц скъолаты ахуыргӕнджытӕ. Фарстайыл кусынц дыууӕ программӕйы ӕххуысӕй. Сӕ иу «Земский учитель». Ацы аз дзы бацархайдтой 15 ахуыргӕнӕджы. 13 архайӕджы та дзы уыдзӕн иннӕ аз. Дарддӕр ӕмбырды ӕрдзырдтой педагогон кусджыты мыздыл. Алыбегты Эллӕ куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ацы хъуыддагӕн 2021 азы бюджетмӕ бахастой 329 милуан сомы. Уыдон сты уӕлӕмхасӕн фиддонтӕн. Мы прописали проценты от 10 лет, от 15 лет, ну и, собственно, поддержку молодым педагогам. Это педагоги, которые работают до 5 лет, и педагоги, которым до 35 лет им, но они работают в системе образования до 10 лет. Таким образом, ну, каждый педагог будет охвачен, и у каждого повысится заработная плата. Ахсджиаг у скъоладзауты хӕрд дӕр. Йӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ ӕппынӕдзух сӕ хъус дарынц сӕрмагонд къамистӕ. Ацы фарстайы Алыбегты Эллӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ къуылымпыдзинӕдтӕ разыны. Баст сты скъолатӕй бирӕ дыууӕ фӕлтӕрӕй кӕй кусынц, уыимӕ. Хӕринӕгты хыгъд январӕй хъуамӕ сног кӕной, ныййарджыты фӕнд хынцгӕйӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Плиты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.